Optin, kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ano na ini? Puros na lang gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay ning tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinant sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Mga tugang Sabado na naman, welcome po sa tuyang programang Radyo Klinika. Ngunyan pong aldaw na ini. Kaya po kita magdiskuter. May kinaraman po sa saro sa mga nahiling kan World Health Organization na magkausad ini panibagong grupo, dekada nin addiction. Ano? Kaya ididiskuter tangon yan. Tamang-tama, mga tugang sa tuya tabing resource person. Saro po na diplomate sa Philippine Pediatric Society. Member po kan Philippine Pediatric Society Incorporated Bicol Chapter. Nagtapos po kan sayang medisina sa Our Lady of Fatima University. Asin po ang saya pong residency dyan mga tugang sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. May affiliation po siya sa Agod General Hospital, Josefina Belmonte Duran, Albay Provincial Hospital. So mga mahapotabi kung saan siya makukuha, igaman po siya ng clinic sa Albay Puriculture Birthing Center, Barangay 3 AMS Barrio, Barangay 3. Siring man, iba po siya ng clinic dyan sa Muñoz Family Clinic sa Barangay 3 Poblacion, Camalig, Alba. At sa tuya tabing resource person mo niya na pag-aaga, mga tugang dang iba, Dr. Mark Villanueva. Doc, maray na aga po. Welcome sa tuyang programa. Maray na aga, sir. Maray na aga po sa gabos na nagdadangog sa mga naghihiling sa indang mga harong. Yes, salamaton po Doc sa oras. Kumusta po ka mo? Ay, maray na paatabong ka sa bago. Kay Puhan Pirming atab. May instruction si Dr. Jolie na dapat mag-atam ka. Dr. Jolie, maray na aga sabi sa imo. Salamaton na maray sa oras nito sa tuyang programa. Dako lang kay Adok natabang ang pigapadrang doktor kang grupo nindo para duman sa mga kakianta lalo na po sa ibang klaseng helang na ani ba day ko pa iabot ki discussion sige pero nainot na pong mai-discuss sa tuyang programa. Okay, so ngunyan pong aga sabi ko na nga ni ang topic ni Dr. Villanueva, Dr. Mark Villanueva, yung pantungkol mga tugang sa vaping. Daling doon na mga pag sinupsup yan na vape na, ang gasupay nguragon, garit tambot so ang ngimot. Yan po sa muyang pag-istoryahan. Pero tabi Dok, bago yan, sa tuyang mga ibang hapot, pwede po ma-reiterate sa nag-listeners, ano pang vape? Okay. Ano ang vaping, activities na yan? Pwede po pag-explain muna. Okay, sige. Ang vape kasi, sir, or ang ibang apod po kayo dyan is e-cigarette. Ayun. E-cigarette. E-cigarette or vape, parehas lang po yan. Opo. Kaibang terminologies pero saro lang po sinda. Ini ay mga battery-operated device. Okay. Kung saan, may tiglalaag na liquid. Okay. Na so, itong liquid na ito is tigigiboninda or nagiinit sa device. And nagiging aerosol. Okay. Iyo so lalanghap kan user. I see. Okay. So, iyo po ang vape. So, vaping, iyo mismo so akto. Iyan. So, pag sigarilyo ka, paggamit ka ito. Paggamit kan device. Iyo po ang vaping and then e-cigarette or vape. Actually, sa ngunyan pong panahon, tulon pong ibang pangaran ng vape. Igwang pad, Mr. Fag, nakulon po talaga ang ibang pangaran kan. Ayun. Ang vape, Dok, pang ba ng brand? O talagang bako po siya brand. Okay. Actually, siya po sa general term. Kang gabos sa vape. Na electronic cigarette or vape. I see. So, pagbabakal pa lang, itong gadget, So, gadget and also the liquid. Iyan, so liquid. Tigdalaag duman sa device. I see. Na paano do kung mapadakol ang bungtak mo? Mapandiit o whatever? Depende. May sukol ba?
Garo na dapat nga arog ka na dapat laog duman sa gadget. Actually po wara man. Pero maski diit or maski or mapadakol man so laan mo kan liquid. Okay. Of course, the effect nung vape, nung aerosol sa lawas ta. Iyo pala Di ita makukwantify. So mina-convert pa lang sang aerosol. Yes. Hanggang sa mahiling mo. Kaya daw, go ko lang, maasuhunugan. Iyo po. Paminsan maasuhon, paminsan maluyang aso. Yes. Di ba? Actually po, sa ibang vape kasi parang gari igwasindang kaya nindang i-regulate kung gaano kadakol so iluwas na usok. Okay. Gaano kung gaano ka konti iluwas na usok. Ano? Pero sabi ko nga ni po, mapadakol man iyan or mapadiit, the effect of the aerosol no is parehas no tuman sa tao. Oo. No? Dahil kung hindi ko manggura no yan, mahal po yan ang gadget. Actually po sa ngunyan, ang mga nahihiling ko sa actually dakol ini na nagluluwas sa mga online. It ranges from 250 pesos. Ang sarong gadget? Okay. 250 pesos up to 500. Iba pa sa liquid. Ayun. So, ito mabakalon mo doon. Pag naubos ito, makuang ka, mabakal kay graray. Yes. Pero kasi, ini sir tabi ang kaya medyo dakol ang nahuhumaling sa vape. Kasi, kung susumahon mo so gagastuson mo para duman sa vape, actually mas less siya kaysa duman sa pagkonsumo mo kan conventional na sigarilyo. I see. Mas barato ini. Mas barato. Kumpara duman sa sigarilyo mismo. Actually, may sarong study po ngunyan sa naginibo sa Maynila. Kinumpare ninda suppression ng vape o suppression ng conventional na sigarilyo. Okay. Ngunyan po baga, sa aldaw na sa ngunyan, usually ang per stick conventional na sigarilyo nagre-range ning G's 15 pesos. Yes, totoo. No? Pero ining sabi untang susarong pakete or sarong pack, nagbakal sinda ka ito, so it cost around mga 200 plus. So, nakukonsume ito ning tulong 2 to 3 days lang. Kung ika ay isang makusugon magsigarilyo. No? In contrast duman po sa vape. No, in vape usually it lasted. So sarong bote po kasi ni juice. No, so tigaapod kasi ninda diyan e-juice, e-liquid. No, it actually lasts for about 12 to 15 days. In short, mas makakabarato talaga sila. Dakol ang nag-shift ng mga conventional cigarette user sa mga to vape. Kasi mas barato. Barato. May flavor. Talaga? May ibang flavor yan? May iba-ibang flavor, sir. Okay. I see. So, attractive man pala talaga ang pagka-market, ano? Yes. Actually, gari strategy kan mga manufacturer. Tiglagan in the key flavor para at least mas attractive sa buyer. Sa ibang nasyon, Dok, igwa na ki mga ikaw man kiarog kay ni talamak man sa ibang nasyon. I do not know, kaya akong ideya. Yes, actually sir, very rampant ini, especially in the western countries. Sa Amerika, sa UK, dakulon po ang nagagamit duman ki vape. Okay. Actually around 2019 nagkaigwang outbreak sa US. Okay. Around 60 states sa US. May mga pasyenteng actually ini mga adolescent, mga teenager na dinara sa ospital na kung saan nagpresentar sindaki na dipisilan maghangos, para ubo. Na habang tig-check-kan mga doktor, wala sindang ibang mahanap na kausa. Ito, Pero nung nag-interview sinda duman sa mga pasyenteng ito, naaraman ninda na ining mga pasyenteng ini na dinara sa ospital duman sa Amerika, is long-standing nagagamit ki vape. Talaga? Yes. Talaga, okay. So, nagkaigwa itong outbreak, actually, nung paglaog kan pandemic, 2020, 2021, medyo nabawasan. Nagbawas, Di na karulo sa mga tao. Yes, nabawasan. So, medyo limited so ninda. Limited so pagkuha ninda ki vape. As well as sa UK,
halos dakulon man po ang kaso Oo. na nagkaigwaning komplikasyon because of vaping. I see. Opo. Dok, ang komplikasyon kaining tobacco smoking, ano po, pareho kang vaping po? Yes, opo. Oo. Halos parehas. Ang komplikasyon. Ang komplikasyon. Okay. Oo. Bakit ko nasabing halos parehas? Kasi po ang ingredient Opo. duman sa vape and then also duman sa conventional na sigarilyo na Oo. tigagamit kan mga tao is Oo. that nicotine. Okay. Okay. So sa conventional yaon siya duman mismo sa sigarilyo kasi tobacco. No? Yeah. Oo. Digdi sa vape, ginibo ninda in-incorporate ninda duman sa liquid. Sumindok, may nicotine mangyari Correct, ito. yes. Kasabay sa liquid. Kasabay pa rin sa Wow, liquid. grabing creation. Maliban ano? duman po, Oo. no, maliban duman sa nicotine Opo. na sinabay duman sa liquid. Oo. Saro pa sa mga tinagdag kan manufacturers kan e-cigarettes or vape Opo. is su mga apod kay ni sa mga vegetable glycerin, Okay. propylene glycol. Ano po ang mga ini? Oo. Iyo ini sa mga pagtigdalaag sa pagkaon, food flavoring. Ganyan, yan. Oh, Food pampasiram. Pampasiram. Oh, no, oh, food oh. flavoring. Oh. According sa WHO, actually, so food flavoring yung mga food flavoring na ini, dapat gagamiton lang siya pampasiram ka Yeah, sa pagkaon. Oh. Di pwede siyang gibuhon Oh. na i-add mo duman sa vape para maging masiram ang Yeah. Oo. Oo. namit ng Oo. vape, no? Kaya dakulon po nagruluwas na flavor kan vape, no? May Opo. menthol, may Oo. chocolate, Oo. etc. Dakulon po ang nagluwas Yeah. kayan. Kaya grabe so na-attract especially the adolescents, Opo. mga teenager Oo. na gumamit kaining Yeah. vape. Opo. Actually, sa CDC nga ni, sa Center for Disease Control, sa Oo. ini sa hiniling nindang rason nata nagsisimula or naga-engage ang mga kabataan Yeah, sa pag-vape. yeah. Saro duman sa flavor. Opo. No, kasi Yun, syempre masiram. Flavor. Oo. Masiram. Oo, Iwang Oo. iba so nafi-feel ninda. Oo. Pangaduwang rason kung nata na-engage sa mga mga kabataan is Oo. social influence. Iyo, No? Barkada. Oo. Barkada. Oo. So mga tao sa surroundings ninda ay nagagamit palan ini. Opo. Sige, try ko man daw. Mm. Mga kaklase. Oo. Another rason kung nata is the advertising. Iyo. Yeah. Especially the Makusugon pati sa online yan. Yes, Oo. sir, tama. Mm. Especially the advent of social media Yeah, ngayon. yeah, No, left yeah. and right, maski sa inka Apo. mag-scroll, may mahihiling Igwa. ka. Correct. No? Oo. Especially during the pandemic, no. Mm. Ini may mga nahiling ako sa sarong social media Oo. platform Oo. na actually may mga nagaano pa sinda, Mm. naga-advertise pa, Mm. no. Nag-uururon sa sarong gari parang podcast tapos Opo. nagbibirit Nagpo-promote. Oo. Nagpo-promote Grabe, pa, ano? no? So iyo sa mga rason. Oo. And also saro pa sa pinaka-rason kung Oo. nata nag-i-engage sa mga kabataan Oo. na because of as dyan sa vaping is nicotine. Ano kasi ining nicotine, sir? No. Opo. Isang saro ining substance Okay. na Okay. kung sain Mm. nakaka-stimulate sa kan brain. Okay. Gari siya so mga pinagbabawal na Droga. Oo, yes. Oo. Stimulant kaya sinda. I no? see. Ini duman sa based sa Center for Disease Control. Oo. Saro sa mga nahiling ninda kung nata nagamit sa mga kabataan vape because masyadong stress reliever kasi ang nicotine. I see. Iyo so nagpapawara kan stress ninda. Wow. Grabe, ano? Grabe. Iyo so nakakapagpawara kan stress ninda. So mapapansin po nindo, halos kadaklan kan mga Opo. kabataan ngunyan, especially nowadays, no? Oo. Medyo stressful kasi ngunyan ang makaya o permisin daw Ang relaxation sa pag-vape. Yes. Yeah, oo. Pag
nare-relax kasi sinda eh. Opo, Nare-relax. And oo. mas nagiging active kaya sinda I pag see. siling ka ito. Oo. So, Dok, tama ba? Ang nicotine, yan ang pinaka-ingrediente na tama ba? Pwedeng sabihin na pwedeng maka-addict sa Yes. nagagamit ka. Siling sa sigarilyo. Yes. So, ang vape, buda sigarilyo mismo, traditional na sigarilyo, igwa kika yan. Yes, iyo po. Oh, I Siya see. supagari parang main ingredient. Iya. Duman sa conventional na sigarilyo Oo. and also duman sa I vape. see. Okay. Actually, iyo po ang saro sa mga Oo. nagkukos ng addiction. Iyo. Okay. Nicotine. Pero hanap-hanapon mo doon, Yes. ang brain pa lang ka, na-stimulate niya sa brain. Yes. I see. Okay. Ang sigarilyo ba gadang igwa kibig apon na second hand smoke? Yes. No? So ang paggamit kanid na vape or yan na e-cigarettes naan, igwa po ang kigaro second hand smoke effect? Yes, Oo. actually sir, Sige daw, parehas, Dok. parehas Paki-expand po daw po. sinda Oo. no. Oo. Parehas sinda kan Oo. conventional na sigarilyo and Oo. also the vape. Okay. Igwa sindang tiga-apod na second hand smoke. Pero Okay. digdi sa vape kasi ang apod second hand vape smoke. Okay. No? Okay. So iyo po ang apod duman. Oo. Ano so mga effect ka itong second hand vape smoke, no? Mm. Number 1, pwedeng magkaigwa ning asthma exacerbation. Yeah. No. Pwede matrigger ano daw? Matrigger sa mga So, asthma, asthmatic. sa mga Oo. asthma, Oo. especially sa mga Yeah. taong may asthma, Opo. no. Aside from that, saro sa mga effect kan second hand smoke, ini well proven ano po Oo. base sa mga studies na Oo. nasa buong mundo ngunyan po ano. So naapektuhan kasi ang brain development kan I aki see. hanggang sa maging Okay. teenager Opo. sinda. Oo. So pag naapektuhan po ang brain development, Opo. of course, no. Opo. Saro sa pwedeng maapektuhan is the pag-eskwela, Opo. no. Yeah. Cognitive function. I see. Yan. Pag-aadal. Pag-aadal. Pagsabot. Mga learning. yan. Oo, okay. Usually, iyo po ang mga effect or side Opo. effect kan second hand smoking. I see. Okay. Kung susigal pa na igwa man yan. Yes. Sabihin do, pag nalanghap mo itong smoke na linawas ka ito, yun, nag-vape ka naman. Yes, Diba? opo. Pero something like that. Sigarilyo baga, paano ka? Yes, Pag opo. nalanghap mo. Pero sa cigarette dog, igwa kong nabasa na may third hand smoke daw. Yes. Posible man na araw ka ng sitwasyon tayo. Magiging third hand smoke ang ko. Opo. Yes, actually, according to WHO, maliban duman sa second hand smoke, May third. igwa din Ayun. third hand smoke. Oo, Iyos, oo. pag sinabi tang third Oo. hand smoke, iyos sa mga particulate matters na yaon sa mga gamit sa lahog kan harong. Tada, ano? Mga Tada. No, okay. tama po. So mga tada Oo. kan vape, no, or Yeah. so aerosol. Okay, ito naramdaman ko, may guest ako digdi si Dr. Chris Gianan. So sa health and safety bagadok ang topic mi. Now nambitan man na third hand smoke. Yan pala na aircon. Pag sinurop kaan so sigarilyo, sa sigarilyo or sa vape na yan, pag bumidugan otro, malalanghap kanya ang gamo sa kan masunod sa imo na magamit. Yes, Diba? correct, sir. Correct. Talaga ha. So aron man kung ang epekto kan sigarilyo sa second hand or third hand smoke, iyo man pala sa vape. Parehas na parehas po. Wow, Parehas okay. na parehas. Oh, So oh. in short, actually may misconception kaya po Opo, oh. ini dakulaon na misconception Opo. regarding vaping. Yeah. Ang ibang tao kasi Oo. shift sinda from conventional cigarette to vaping dahil ang sabi sa inda mas less harmful. Yan. Yan ang gusto kong maaraman talaga. Mas less harmful daw ang vaping Vape, oo. or paggamit ki e-cigarette. Opo. Actually, dakulaon na misconception po ito. Dakulaon na salang paniniwala po ito. Opo. No? Oo. Halos parehas po ang effect kan conventional cigarette. Tapos ang paggamit ng e-cigarette or vape. I No? see. Halos walang pagbabago po yan. Wow. Parehas lang yan. So, actually, dakul po ang nagsasabi mga nasa Amerika, Oo. United Kingdom, nagsasabi na mas less harmful nga ni daw po ang vaping. Pero actually, tinabla na po ini kan WHO. Tinabla na kan WHO. Nagluwas sindang study na kung saan ang vaping is bako siya less harmful. No, parehas sinda kan conventional cigarette. Ayun. No? Yun. Oo. Okay. Kasama ko, Dok, na-mention mo na sa mga reasons kung nataan mga teens, teenager ta, nag-start na mag-vape. Meaning po, kung teenager kaya nag-sigarilyo,
may nahiling ka mo nag-recollection ka sa pag-aaral. Sabi mo kasi cognitive Yes. learning, process niya. Kung nagagamit ka ng estudyante, senior high school o college, pagkasaroon sa kausa para mag-deteriorate ang kwanta, ang quality kang edukasyon. Tadi sila kakaadal kitultol. Yes. Ano po sa iling mo? Yes, actually sir, may mga studies po talaga na nakakaapekto sa vaping sa cognitive function, no. Minabagsak po talaga ang performance kan mga aki sa eskwelahan, no. Initially magayon, no, kasi stimulant nga po, no. Nagiging mas active sila, mas gising, pero on the long run pag naghaloy, no, pag naghaloy, actually dumanin da mahihiling so effect. Opo. Eventually mabagsak sa school performance, then iyon na sa mga ano ta. Oo. Okay, ba't ang parang baga ako nang parang kulok yan? Pag lang kung sa baka magluman, pag uminagian si mo, iba talaga ang parang kumpara sa kwan. Gari sweet scent or something. Nagari gusto mong lang hapon. Yes. Di ba? Actually, iyo po ang ano kasi ka ito, ang saro pang igwa kiparong talaga naman. Maliban naman sa mga nabanggit ko kanina, Sir Henry. So propylene glycol, so vegetable glycerin. Igwa kasi kitang tiga-apod na vitamin A acetate. Nagkasabay duman mismo sa liquid. Iyo so nagtatao kiparong duman sa ano. Kaya kapag halimbawa nag-vape ika, ang parong kan kung ano so flavor kan vape na ginamit mo or e-liquid na ginamit mo, iuman so parong kan ano mo sabado. I see. Nagdukot sabado, Dok? Nagdukot po talaga siya sabado. So pwedeng ko nagdukot sabado, baka sa buhok pati. Yes. Magdukot. Ang siguro niya nagdukot sa kwan. Gabos po. Parehasinda. Parehasinda. Opo. Dok, kasama ko na-mention mo ini na ang paghuna ka rin, misconception na safe ngaya ang pagbe-vape. Pero ano daw po ang mga adolescents na araw ka na sila naging pag-iisip na sinasabi ninda na ang vaping is safer than smoking, tabi? Okay, sige. Actually sa mga kabataan kasi, no, saro sa mga pinaka rason po kung is the advertising. Okay. So, pag-advertise po nung vape or nung e-cigarette dumanin da in-emphasize na actually wala pang study na binak-upan sinda, no, na vape is less harmful as compared duman sa conventional na sigarilyo. Dumanin da gari kinuha suloob kan mga buyer na duman sa advertising ninda na mas less harmful ang vape kaya ini ang gamito nito. And as well, of course, sabi ko nga kanina po, mas cheaper siya as compared with the ano. And also, saro pa po, so thinking or so kulang kaya so knowledge tao regarding vape. Iyo po. Kaya siguro duman ang tiisip nila na mas less harmful. Kulang pa so advocacy ta na ang vaping is maraot or ang paggamit kan e-cigarette or vaping or vape is maraot. No? Or halos parehas lang sindakan conventional na sigarilyo. Okay. May nag-text sabi niya, pakigreet po sa batchmate ko sa Bicol University course in Biology 2013. Kasama po ang guest mo si Dr. Mark Villanueva. Yes. Biology ka po sa Bicol. Yes. Oh, wow. Mga batchmate mo nagdarangog. Hello. Baka may mga kaklase pa nagdarangog sa imo. Biology man ang pala sa imong, ano po kan, Doc? Undergraduate. Wow, tamang-tama. Doktor ka di. Okay. Sabi kan sa nung reaction, vaping is legacy. Kasi panahon kang ni Duterte man, approve ni Doc, di ba? Yes. Ito na to, sabi niya. Medyo formal, but ito ay ginagamit sa office with iba-ibang flavored drug substances, liquid, powder, solid substances. Even marijuana flavor originate in China and applied in the Philippines by pero sabi niya, drug lords daw talagang nakaka-alis stress sa mga bata kuno dahil nakaka-addict. Reaction, Doc, sa listener. Actually, sir, idadagdag ko duman sa statement kan sarong viewer.
Ang vaping kasi nagpuon talaga siya sa China around 2003. Ay, hindi pa nahaloy masyado. Hindi pa masyadong nakahaloy, okay, no? Okay. Duman nagpuon, then dinistribute nila sa ibang nasyon. Nagkaigwa ng mga different generations ki-vape, no? So inot na generation can vape, no, or e-cigarette. Gari talaga siya sigarilyo. Kung ano itsura kan conventional na sigarilyo, iuman itsura kan first generation na e-cigarette. Okay. Hanggang naghahaloy, nagbabago sinda. Kasi ngani po, mas nagiging stricto na I see. So every time na mas nagiging stricto tigbabago ninda. So image na mas dapat mas maa-attract sa mga buyer. Kaya iyo po ito ang iyo po ang dahilan. Okay. Sabi ni Kuya Nes Belga, ang bisyo pang substitute o peke na version sa pigahanap nakaugmahan kan tawo. Ang tunay na kapaugma sa tuya, iyon pagkamuot. Pagkamot kan Diyos, buda kan mga significant other sa buhay kan tawo. Amen, Kuya Nes. Amen. Di ba, Dok? Yung mga ganda din. Kung iba, para maging ang pagkamot, pag-agi sa pag-vape. Di ba? Okay. Now, hindi pala, may masigwa kong date, Dok. So, ko aram ko kitang regulation mo niyan sa Pilipinas. Okay. May batas kita po ngunyan sa Pilipinas nag-iiral. Sa iling po nindo. Yes, actually sir, igwa kitang batas. Opo, ining batas na bako po ako abogado. Yeah, pero igwa kitang batas na nagre-regulate sa paggamit ki vape, pagbenta, pag-manufacture, pag-distribute, pag-redistribute ki vaping products. Iyo po ini sa Republic Act 11900. Okay. 11900. So, ano po ining Republic Act 11900? Or ini po ang other name niya is the vaporized product or vaporized nicotine product and non-vaporized nicotine product regulation act. Or in other term po, that is the vape law. Ayun. Vape law. Okay. Ngunyan, ang nakalaog po digdi sa batas na ini, no, sabi ko nga ni, siya so nagre-regulate. Pero nung binabasa ko po sa batas, no, nung tigaadal ko sa batas, dakul po kitang may mga nahiling akong gray areas naman. No, may mga nahiling akong bako ako abogado pero as a medical perspective, medical perspective. So bill kasi po kaini. So bill pa lang kaini. Ang age requirement or the kung pirang taon ka pwedeng magbakal i-vape is 21 years old. I see. May age limit pa lang. Yes. Okay. Opo, 21 years old. Nung bill pa lang. Yeah, okay. Pero nung ginibong batas, binaba ninda sa 18 anyos. Which is kami as pediatrician. 18 is under pa rin ki pedya. No, di ba? 18 anyos is under pa rin sa pedya. So, duman isaro ito sa mga nahihiling ko. Saro pang gray area duman, ano po? Makakabakal ang sarong 18 anyos na kabataan ki vape basta magpresentar ka ki valid ID. Valid ID. No. So sa kuya, sa opinion ko, siguro kay puhan amyendahan ining batas na ini. Iyo. Kasi sabi nga ni po kan WHO, ang vaping or paggamit kan e-cigarette is a very new emerging na problema sa tuyang nasyon. No? Iyo po ang sabi kan WHO. Actually, ang statistics nga ni po, ini po ang sinasabi kan WHO or ang World Health Organization. Around 86 million of adults ang nagagamit ki vape worldwide. And 15 milyones or 15 million of adolescent or teenager nagagamit ki vape. Imagine nun po nindos kung gaano kadakol ka na kabataan ang nagagamit ki vape. 15 milyones sa buong. Grabe, no? So, it's a huge industry, Dok, ano? Yes. Hindi po lang negosyo. Tabi, ano? Yes.
kung mga teenagers na kadaklangan sa mga school communities ang iba, no? Yes. Ano po sa mo ang pwedeng matabang kang school, budang community para mapreventaran po ang vaping kan sa tuyang mga kahuminisan? Ang mga pwede tang gibuhon, Opo. actually, i-strengthen ta, no? Pakusugun ta ang advokasya ta. Opo. No, pakusugun ta ang advokasya ta Oo. na ang vaping or paggamit kan electronic cigarette Opo. is maraot, warang Yeah. may dudulot sa tuyang karahayan. Oo. No? Gabos na content kan e-liquid kan Oo. vape maraot, no. Opo. Actually sir, ini saro sa content kan Oo. aerosol, Yeah. no. So Oo. aerosol, so usok Oo. na produce kan vape is formaldehyde. Oo. Formaldehyde. Okay. No, ang formaldehyde sa intat na nahihiling, Opo. pigagamit na baga iyan sa pang-imbalsa mo. Iyo. Imagineon mo, So, tiglalanghap mo pang-preserve so, tao kay oo. para mag-route ang laman kan tao. Yes. So pang-preserve, Yeah. pang-imbalsa mo. Imagineon mo, tiglalanghap mo so formaldehyde. Oo. No? Formalin, Di ba? tama, Doc? Formalin. So formalin, tiglalanghap mo so formalin. Oo. Di ba? Mm. Na dapat sa mga piga-imbalsa mo lang ito. Oh, No. I see. Opo. So, doon ka sa bago sabi mo, pag-abot sa policy, tagwa kitang batas palan, ang saro sa mga session is to revisit and amend. Yeah. Lalo na sa edad po ng kwan. Ano pa po ibang mga polisiya na garo pwedeng, lalo bang sa lokal, mga ordinances, probinsya o city, para po sa mga youth, maging limited ang access nila po, mabawasan ang access po nila sa vape products po. Actually Damar. po, kung locally, Oo, kung oo. locally ang pag-ururunan ta. Oo. Kung ako po ang kay puhan ta siyang as in date ta pagtawan, Mm. no? Total ban. Oo. Total ban Ban. po dapat 'yan. Okay. Gabos sa gabos na total ban ang gabos na e-cigarette Opo. or vape. Oo. No? I see. Para at least mapigilan ta so or ma-prevent ta so mga possible na complications Oo. kapag gamit kan vape. I see, opo. Sabi kan texter ta, igwa po nagluwas ngunyan, bago naman ang apod breathless o breath easy gadget. Dahil ko alam kung this is a brand or not. Dahil po ining smoke o vapor or no electricity or battery needed, only flavored cartridges, pigbabala ng nagaro, cigarette YouTube, made of either kahoy or metal, refillable po ini. Dok, Yes, iling mo? okay. O, Sige, anong sir. iling mo tabi kayo? Actually, ito ining so breathe easy something is Opo. a brand. Brand yan? Oo. Okay. Okay. May mga nagsasabing Ibang approach niya pala. iba na. naman ngunyan, iba Oo. naman so approach nila. Okay. Smokeless daw. Oo, Smokeless. So, warang usok na tigi emit. Oh. Ang problema ta po kasi duman, so liquid na tiglalang tigagamit ninda. Human giraray. Human giraray, no? Oo. The vitamin, igwa kasi itong, sabi ko nga ni kanina, Oo. vitamin E acetate. So, vitamin E acetate, siya so responsable sa tigaapod tang e-cigarette or vape associated lung injury. I see. Which is a Okay, complication okay. of Oo. vaping. Opo. Ano po? Okay. Okay. Sabi kan sa rotang texter, may hapot po ako kay Doc. Nata po ako nawara ang smoker's cuff. Kang nag-shift ako sa e-cigarettes. Okay. Yan ang Sige. sige daw tabi, Doc. Okay. Ibang experience niya eh. Okay. Sige po, go ahead. Actually po, so pagkawara kan smoker's cuff, no? So, mas less kasi Oo, ang oo. nicotine. Duman siguro sa tigagamit niyang e-cigarette. Pero Oo, sabi ko oo, nga ni, oo. maski nawara sa smoker's Oo. cuff mo. Opo. No, maski nawara sa smoker's cuff mo. It doesn't necessarily mean na mas safe sa e-cigarette. Opo, oo, Iyo. oo. Saro pa po na pwedeng maging rason is that posibleng dahil haloy na siyang siguro conventional smoker. Opo. No? So, airways niya, no, raot na talaga. Iya. Iyo. Okay. Kaya okay. day na siya nagpo-produce coughing mechanism. Oo, oo. Ang coughing mechanism po is defense mechanism iyan para Opo. mailuwas mo sa mga ati na I minalaog see. sa hawak ka. Okay. Sabi ni Kuya Nes, kung an magurang dahil nagbibisyo, harayo man ang mga aki sa bisyo. Pinundo ko ng pagsigarilyo, kan kami may aki na. Apat ang aki ming lalaki, dahil ki nagsigarilyo, maski may hanap buhay na. Leadership by example, how will parents tell their children not to indulge in vice if they themselves are engaged in it?
Yes, No. tama. Tama Reaction po. tama. Ano, Yeah. no, tama Oh. po ito. Yeah. No, Oh. na kaya very important ang Oh. role kan mga magurang. Opo. No, sa pagsugpo kan siring kaining problema Oo. regarding vaping, no. So kita as magurang maging magandang ehemplo kita Yeah, oo. sa mga akita kasi ining mga teenager na ini kung ano ang nahihiling ninda sa mga gurang iyo man ang tigigibo kasi Oo. ang thinking ninda Oh. si mama ngayon ay si papa ngayon okay lang ngayon Yes, kaya ako yes, yes, di oo. itatry ninda magiging curious na naman sinda I the see. curiosity Yun yao man na ang naman nahilig sa parent tadi. yes Oo. kaya sabi ko nga ni po kanina so social influence maski subarkada so mga Yeah, family oo. members Opo. Yeah, okay. Sabi kan texter ta, vaping is very attractive to young generations because of design. Naman sinubukas bago, Dok, di ba? Hanggang sa maadik, dapat po malis ito sa atin, lipunan. They are using, paano ito? Fentanyl? Fentanyl in other words, other sides? Tama daw? yes apo Igwakiaro kayo. Oo. So, may mga ingredients din po kaya Opo. na Okay. sabi nga ni kansarong texter ta so Oo. fentanyl, no? Yeah, okay. Actually analgesic kasi ang fentanyl. Kaya pala, so pampawara, kikulog. Yan, Diba? analgesic kasi Oo. ang fentanyl. Oo, So, oo. dakulon po actually ang modification kan vape. Oo. Dakulon ang mga tigdadagdag na ingredients na Oo. they pa masyadong nagkakaigwa ng further studies Oo, na oo. pwedeng makaraot sa hawak kansarong tawo. I see. Opo. Okay. Good morning, Henry. Minbin ko ni kaklase ko ni kang sa graduate school. Sabi niya, "Good morning. Good morning, Henry, classmate." So aki ko okay. Ako kay nagsigarilyo. So aki ko na-discover ko na nag-vape. Kaya kampinon naisip ko na pundong ko ang pagsigarilyo para dahil mahiling sa ko so aki ko. Tas so aki ko kaya gari oral daw sa nag-aso ang kwarto. Nay ko. Sa room pati. Sa harong pa. Nag-aso ang kwarto. Kinaurong ko siya. Siguro makalipas ang mga 2 semana, din ako nahiling nag-vape siya sa kwarto. Di ko lang aram kung sa luwas nag-vape pa siya. Pero agree pa ako sa sinabi ni Doc na talagang na-feel ko sa aki ko na gari may addiction na kang ito na ang room niya perming maasto, taaram ko nag-vape siya. Reaction po, Doc. Okay, sige. Magayon po so ginibo ng Desisyon. Oo. texter Oo. tinigil niya so pagsigarilyo, inarog siya kan aki, Yeah. no. Ang ano po kasi duman, no. So pagtigil kan Opo. dapat igwa pa rin sindang guidance. Yan, oo. Pirmisinda maski sabihin tang dapat pirmisindang may guidance from the Yeah. adults. Oo. No, from the adults na at least mamomonitor pa rin ta Opo. sa mga kaakian. Oo. Kung halimbawa kasi data sigurado baka sa luwas nagagamit, no. Pero magayon so approach ni texter ta Opo. kinauro niya personally So, so aki niya. aki. Oo. Magayon pong strategy ito para mapigil ta or ma-stop ni nung aki Oo. sa paggamit kay vape, no. Ayun. Iyo po ang saro sa mga magayon na strategy kung paano ipigilon so paggamit kan vape kan mga aki. Opo, okay. Good morning, Henry. Good morning, Henry and Doc. Hapot ko lang po. Ay, baka late ka pa ang pag-tune in mo. Na-explain ka sa bago ni Doc ini ka sa bago. Pero just to satisfy you, ulitin bitabi, ha? Good morning, Henry. Pakihapot po kung ang komplikasyon kang vaping, pareha mga sigarilyo. Yes. Brief answer tabi, Doc. Again. Oo. So, parehas lang po ang komplikasyon na tigdodolot kan conventional na paggamit ng Opo. sigarilyo Oo. as well as vaping. Oo. No? Okay. Actually, kung ang conventional na sigarilyo nagkakaigwa ng saro sa mga complications pagkakaigwa ng cancer sa baga. May mga anecdotal po ngunyan, ibig sabihin sa mga hearsay sa medical community na ang paggamit kay vape, no, nagkakaigwa din ng pwedeng magkaigwa or mag-lead sa cancer. Okay. Sabi ni Edwin Magalona, good morning sir, dapat ipagbawalan ang pagtinda ng sigarilyo. Ang sigarilyo po talaga, maski Doc sa advertising, bawal na yan. Yes. Sa mo, wala na talaga. Tapos sa TV, radio,
ang patimbas pagbugtak yung mga darakulang tarp yan, pigbabawal yan. So meaning po, ang pagtinanin pagsigarin, depende na lang sa lugar. Kung saan abita. Sa school ang aram ko, gani 500 o 100 meters hali sa school, dapat ay pong tindang sigarilyo. Yes. Kung ano ka ang regulation sa vape, ano dok sa aling mo, makakatabang daw po ini. Yes, oo. So, magayon na tabang po ito. Opo. No. Kung siring ka itong magiging regulasyon ta. Kamaski sa vape, no, or sa e-cigarette. Kaya sabi ko nga ni, batas na nagtatauning pangil, may mga gray areas pa rin duman. Na dapat siguro sa mga legislators no, siguro kay puhan amyendahan. Sa Singapore and other Asian countries, sa mga kataraning bansa dito sa Asia, no. Ang stand ninda sa paggamit kan e-cigarette or pag-vape, no, is total ban. As in, bawal sinda magbenta, bawal mag-manufacture, bawal mag-distribute. Total ban talaga. No. Sa Singapore, day talaga sinda nagagamit. Sinda nagagamit ki vape. Kasi aram ninda sa mga health effects kan vaping, no. Okay. Good morning kay Dr. Jolie Salvosa. Nakaantabay ngo niya. Dr. Jolie, good morning tabi sa imo ha. Alright. Norma Maribona Espelita. Good morning da tabi Doc Mark. Good morning, ma'am. Teacher ko tabi. Teacher mo. Teacher ko nung high school. High school? Talaga? Saan mo nag-school ang high school? Bicol College. Bicol College pala. Okay. Ma'am Norma, sus ko. Matibayan na sa aking mundok na Madam Norma. Another one, Lilay Sabala, Balabo. Good morning daw, Doc Mark. Bibid mo po ito. Yes, classmate ko sa medical school. Good morning, Lily. Nakulong ko pala nagkatabay ko niya. Ito. Shuna Villanueva. Iba man ang chat na doon. I love you, daddy. Sino to? Tugang ko po yan. Siguro suaki ko nag-chat siguro, adi. I love you, daddy pala na. Alright. Nakulong pating heart ko. Diba yun na din? Alright. Sabi kang texter sandali. Good morning po. Good morning po. Dapat gayon higpitan yan sa mga near na mga tindahan sa mga school. Kasi po kung ano regulation sa sigarilyo, dapat arag mampukaan. So aki ko nadakop ko nag-vape senior high school. Senior high school po siya. Para pakiuron mo na magamit ka, nag-research po ako sa YouTube. Good to know na sunahiling ko po sa YouTube na effect ka iyan na vaping, na-discuss po ninyo yan. Reaction po, Doc. Okay, sige. So, actually, para sa kuya, ano talaga, bako lang irayo sa mga nababakalan ko vape. No? As in, total ban dapat iyan. Total ban iyan. Kasi, sabi nga ni kan texter suaki niya, bigla nadakop niyang nag-vape. No? Medyo ingat lang po kita, no, especially sa social media, regarding the effects ng vape. Siguro dapat magtubod ka mo duman sa mga eksperto na tulad ng namon, no. Kasi of course, again, saro yan sa way ninda mag-advertise, no. So may mga less effect nga, may less harmful effect nga yang vapes, no. So medyo mag-ingat po kita, especially sa social media nga, no. Kasi dakul po ang minaluwas po sa mga advertising strategy nila. O ito, Doc, talaga so aki mo siguro na Kutsuna Villanueva. Sabi, good morning, Daddy, from Kuya and ano ito? Babin? Babin? Pero po naki rin daw? Dua. Dua. Lalaki. Talaga, ha? Mga lalaki pala nun sa imong kuwan, ha? Puro gastusan. Pareho palang kitang dua. Alright. Ito. Sabi ni Jonard Mitra, sabi po ni Duterte kaan, ang magsisigarilyo kaan, digdi, ano to? Ang nagsisigarilyo kaan, digdi sa Pilipinas. Ay, di ko po ako sa point mo. Sabi ni Presidente Duterte kaan, ang nag-regulate kaan, digdi sa Pilipinas. Yes. Yeah, okay. Actually, so, batas na nagre-regulate naman sa paggamit kan e-cigarette is, naging batas siya noong 2022. No? Na 2022. So, panahon pa ito ng dating former President Duterte. No?
So iyo nga ni po so medyo ano ta. So batas na ito Opo. kulang sa pangil. Kulang sa pangil, no? Na masyadong dakol pa ang gray area. Na dapat amyendahan talaga. Sa ngunyan. Opo. No. Yeah. Opo. Sabi kan sa utang listener, the very bad effect ng vaping is the abrupt change of attitude ng new generations nowadays. Other countries, vaping is normal dahil government less control of drugs. Reaction po doon. Okay. Sige. So, regarding duman sa attitude actually. Ano kasi ini sir, no? So pagiging ano ninda, usually iyon na iyan sa mga tigdataramta kapag may nicotine addiction, nicotine withdrawal. Yeah. I see. Mga nicotine withdrawal. Iyon na po sa mga mga nangyayari sa mga kabataan, no? Especially pag halimbawa igwa ng nicotine withdrawal, no? So hinali mo so vape, no? Hinali mo so vape. Usually ang mga mamamatian kan mga pasyente dahil sinda nakakaturog. Okay. No? Okay. Ano ini bako masyadong magayon ang cognitive function. Opo. Poor memory na sinda. Yeah. No. So grabe ang effect kan vaping sa psychological, neurological effect nung vaping, no. Opo. Salamat po sa information mo niya na aga. Yung friend ko kaya pinasakay ako sa auto niya. Tapos nag-vape siya. Biyong sinururop kang aircon, dahil kami nagbukas kit pintuan, dahil kan mirror sa pintuan. Sabi kaya sa kuya, dahil mandang epekto sa salod, kaya okay lang. Tamang-tama daw sinasabi mo, imagine ko ng auto, i-close mo. Pag-vape ka sa loob, badal lang. Diba? Kaya kang kairiba mo. Reaction po, Doc. Actually, sarong dakulaong sala. Daing epekto na marao. Daing epekto. Sa ngunyan, no, pwedeng warang epekto. Yes. Pero in the long run, dumanta may hiling. No? Actually, may mga short-term effects. Is ano ko na sir. Sige na tabi, Doc. So, mga short-term effects kan paggamit ki vape, pagka second-hand vape smoke, or pagka ano mo kan third-hand smoke. No? So, usually po, ang mga short-term effect kaiyan is number 1, makaskason ang tibok ning puso mo. Sabi ko nga ni po baga, so nicotine duman, stimulant. Ako lang siya sa brain, pati sa puso. Minakaskas ang tibok ning puso mo. Pangalawa, sa baga, no? Pwede kang mag-ubo. Pwede kang madipisilan maghangos. Kasi nga ni po, sabi ko, usok, no? Usok. Ang ingredients ka ito or ang laog ka itong usok na ito, number 1 formaldehyde, number 1 combustible materials, benzene, no, which is nagkakakos ning pamamaga sa baga, no. Pangatulo, neurological, no, makulog sa payo mo, malilibong ka, no. Pang-apat, oral sa dental, magkakaigwa kang sore throat, throat itchiness, nagiging dry ang ano mo, ang lalamunan mo. Iyo po ang mga short-term effects. So mga long-term effects, usually iyo na po ini sa mga sabi ko kanina, ivali na tigaapod ta, no. So e-cigarette or vape associated lang injury na usually nahihiling mo na talaga pag medyo haloy-haloy ka nang nagagamit or nakakalanghap ki second hand smoke. And sa saro pa, ini po tigaapod tang bronchiolitis obliterans. Pag anong ibig sabihin tanong bronchiolitis obliterans? Iyo ini po chronic na inflammation or pamamaga kan baga na kung sain mga saradit na airway, no, sa baga ta nag-collapse na. Kaya actually ang sarong term kaini is gari popcorn lang. Kung imagine po nindo kung ano itsura kan popcorn. Iyo din ang itsura kan baga mo. Gari kurulubot. No, gari kurulubot na. So iyo po ang mga long-term effects. Ayo. Ini po actually sir, ini dagdag ko na po sa ano ta, no. Kasi recently lang on last May 2025, no, siguro nabalitaan po nindo ini gabos, no. Igwang sarong 22-year-old na
Hoben na nagadan. Yeah. This is the first reported mortality of E-Valley. Tigaapod. So, E-Valley, no? Ano so ikanagadan kan pasyenteng ini, no? Inatake sa puso. This is a 22-year-old na physically fit. Opo. Atleta. Atleta siya. No? So pag atleta ramo naman na makusog ang resistensya. Iyo no? baga. Warang ibang bisyo dahil nagsisigarilyo, conventional, dahil nag-iinom ki alak. I see. Iyo. Okay. Pero nagpaparagamit siya ki vape for 2 years. Ay, sus ko. So dinara sa sarong ospital sa Manila. Sa Philippine General Hospital. Yaon duman, gabos. They ninda mahanap kung anong cause kung nata na didipisilan maghangos sa pasyente. I see. No? Okay. Nung binalikan ninda, duman ninda na hiling na inipalan 2 taon na nagagamit ki vape. Na-trace history. Ano, Dok? Na-trace Ito history. ang kausa. Iyo ang naging komplikasyon na inatake sa puso. Nagkaigwa sa pasyente ng acute respiratory distress syndrome. Pag sinabi tang ARDS or acute respiratory distress syndrome, ini na sugari final na destinasyon kan baga na kung sain sa komplikasyon kan kan vape, no? Okay. Sabi niya, thank you po and to the resource person. Maraming salamat. Nakikinig po ngayon maraming mga teenager, lalo na ang mga new generations. Yes. Isip-isip ka mo kimaray. Yan, iyo po. Medyo ilaog na sa isip ta. Yan. No? Alright. Ito, sabi niya, ito. Good morning, Henry. Nakaka-trigger siya ng asma kasi yung anak ko nagbe-vape. Hindi ko mapagsabihan talaga na itigil ang pagbe-vape niya. Pero, last month, inatake siya kay asma. 2 weeks siya, dali nakalawag sa eskwela, na narambaga. Actually, yung ngani po. Sabi ko ngani baga kanina. So history, may kadua pa lang. So history pa lang kan aki niya, may asthma since birth. Tapos pag 10, nawara. Ngunyan na, dahil na sinabi sa edad niya kumpira, nag-vape ngunyan, nagbalik, inatake na kang asthma. Yes. Sige po, Doc. Sabi ko ngani po kanina. No? So vaping, no, actually pwedeng mag-trigger giraray kan hika. Opo. No. Ang ano ta kasi digdi, ang tiga katakutan ta so effect or so complications kan hika. Yeah. May tiga-apod kasi kitang status asthmaticus sa mga may hika. Ini po so kung sain minasarado ning grabe so airway kan sa pasyente na kung sain halos day na siya makahangos. Pwede siyang magadandukan. Pwedeng ikagadan kan pasyente ito. Ano ito? Status asthmaticus. Minasara ang agyan as in sarado po. Iyo. Ining mga pasyenteng ini maabot sa imo na halos hingal na hingal, nangingitom na. No, dahil day nangani sinda makahangos. So kaya po sana no, ang pag-apodan ko po no, kung ang mga pasyente no, asthmatic no, halimbawa may mga may history kay asthma. So mga nagve-vape, please tabi. I-stop ta ng paggamit kan vape or e-cigarettes. Ito. Good morning, Henry. Pwede po makatabang si Doc Mark. Doc Mark para sa rehab kang mga para sup-sup. Sorry kayo para sup-sup na vape. Di ba Doc, pag naandi ka, siyempre may rehabilitation na abutan, di ba? Yes. Sige na po. Reaction na po. Actually po, so vape kasi sabi ko nga ni kanina, pwedeng mag-lead to nicotine addiction. No, pag naging addict ka, especially sa nicotine, dipisilon ka makaluwas duman, no? Tama. Kaya duman po minalaog ang rehabilitation kasi once you stop the vaping, dumanta na mahihiling sa nicotine withdrawal. Bako siya mas grabe po ang effect kan nicotine withdrawal as compared sa nicotine addiction. So kaya kaipuhan taning rehabilitation no para duman sa mga pasyenteng may sering kaiyan. So biglaan lang nag stop ki vaping. Okay. Good morning, Henry. Nice information po. Maganda, sabi niya. Hanet, dali, naputol madalag yung nasugpon ini. Yung tatay ko, sus ko pangyari sa mga baka, so ama niya. Yung tatay ko po nag-vape.
nahuli ko, sinabihan kong tumigil kasi alam kong masama po sa katawan nyo. Nakita ko kasi sa YouTube, hindi siya masabihan. Ngayon po, pinalakas ko ang radyo para marinig niyang lalo. Tama po ito. Tama Sige, tama sige, ito. no. Pilyuan ang texter At least tangin. madangog po ni Papa mo. Pilyuan si ang texter ta. Okay. At least madangog ni Papa mo. Oh. No, nagaling sa sarong eksperto kung Yeah. ano sa mga pwedeng mangyari sa iya. Oh. No. So again, sa mga nagbe-vape, Yeah. no, itigil na nindo. Maski Oh. sabi untang actually nilegalize so pag gamit kan vape sa tuya. Pero isipon ta so pwedeng mangyari sa tuya. So mga possible na complications na pwedeng mangyari sa tuya. Yeah. Isipon ta sa pamilya ta. Iyo po, iyo man sana po ang ano kaini. Isipon ta sa pamilya ta. Opo. Alright. Sandali. Dok, last na lang inihata. Tapos, pati kaso ng oras na, Dok? 8:30 na pala. Yun na pala. Yun na pala. Last na lang po. Sabi kan sa kuyang listener ko yun, taga market site, Kandaraga, nasa messenger nagpadara. Hen, di mo ako pangaranan tabi. O sige, di sa kangaranan. Di mga problema. So sa kuya kayang pinsan, sa kuyang duwang pamangkin, nag-eskwela sa, o di ko nangaranan sa school tabi, no? Senior high school, ang paguli, permi ko napaparungan ki iba, may dududa akong nagbe-vape sinda. Ano po ang parong talaga kang aso pagyaon sa bado, Dok? Tabi. Okay, sige. Turo ang tanaw in English na Okay, sige. Today, din niya gudadudakot sa pamangkin niya. Actually po, so parong sabado, kung ano so ginamit nindang e-liquid. Kung halimbawa po chocolate ang ginamit nindang flavor doon sa e-liquid, ganun din. I see. Ganun din. Okay. Isipon po nindo, kita nagkakaon chocolate, di man nagpaparong sabado. Yung manang nadok, adi? Diba? Yung manang Di ba nagpaparong sabado? Nagkakaon kita ng chocolate pero dahil nagpaparong sabado. Iyo po ang kaibahan duman sa ginamit na e-liquid na chocolate flavor. Iyo man po maaaraman mo tulos na nagagamit ang sarong tawo ki vape kung iba suparong, no? Iba suparong. Maturuta miss. Iyo man nga diba? sweet, Maturuta miss sweet. scent. Ang iba po menthol. Actually sir, may saro akong pasyente kaiyan sa clinic ko, no? Mga nasa 16 years old ini. Nagpapabalik-balik sa kuya because of recurrent na sore throat, no, throat, makulog sa lalamunan. Pirming nagsisipon. Okay. So ngunyan, nung ining last na check-up sa kuya 2 weeks ago, actually, ang may na parong na akong kakaiba sa iya mismo. Sabado mismo. Very very distinct. Madali nindong maaraman kung nagbe-vape ang sarong tawo o hindi. Kasi sa parong palang kibado aram mo na. Iba ang parong conventional na sigarilyo, iba ang parong tama. Mabata ang sa sigarilyo Yes, mabata. Ini po masiram ang parong, no. Iba man ang parong pabango, no. So sabi ko, nadakop ko siya. Sa inapot ko siya, nagbe-vape ika. Iyo nga ya, Dok. Sabi ko tinggahayan. Tinggahayan. Na iyo ang nagkakausa ko nata ka nagkakaigwaning ano. Iyo. Helang ano. Inapot ako. Sabi ko, paano mo naaraman nga, Dok? Sa parong kanbado mo. Kaya daw ako. Paano kan sa experience kan kuning texter tang saro na so akin na piga para tarama niya na pumundo kang inas masaka nagpundo. Yes. Alright, Dok, pasensya na ha. Tapos Okay. nagkakutang kitang 4 minutes sa programa ni Padingal. Salamaton pong maray sa imo. Maraming salamat, Tabi. Salamat kay Dr. Jolie Salvosa sa Philippine Pediatric Society Incorporated Bicol Chapter. Ano po sa imong mensahe sa mga listeners ko? Okay, sige. So, ngunyan, dahil na-discuss ta kung ano sa mga effects kan vaping. Mga dangers. Mga dangers sa of vaping. No? Siguro pag hurup-hurupan ta, no, kung ano ang dapat ang gibuhod. No, itigil ta. No. Kusugan ta ang advokasya ta na dapat ang vaping dai maging norm. Dai maging norm. Putulon ta na po. Putulon ta na so nangyayari ngunya nag-aabot na kita duman sa garin nagiging norm na ang vaping. Again, sabi ko nga ni prevention pa rin is better than cure. No. Iba po pag napreventaran ang sarong hilang kaysa
duman sa pigbubulong mo. Dipisil pagbulungon ang sarong hilang. Iyo po. Totoo. Doc, salamato naman ay Doc Mark Villanueva. Yes, sir. Nakulong ka pala Salamat po. mga classmate mo na, friends na nag-antabay ngayon. Okay, so Pero sikat ka, Doc, sa classroom nila, no? ako man. So, hello po sa gabos na mga sa family ko, Yeah. sa mga so aki ko duwa naghihiling si talaga. dad ako duman sa Gani, TV. number one fan mo itong dua. And sa mga friends tapo no. Pati sa mga pasyente, sana nagdangog kamo. Nagdangog kamo. Opo. Salamaton po, Doc. Mga tugang Dr. Mark Villanueva. Kung si Doc makauron, yaon po siya sa Albay Puriculture Birthing Center, Barangay 3, Ems Barrio Ligas. Anong oras ka po naman, Doc? Alas 9. Ano yan? Yes. Well, 30 minutes ka pa siling naman, ha? Tapos, Muñoz Family Clinic sa Barangay 3 Poblacion. Anong alaw ka man po naman? Monday, Wednesday, Friday, and Saturday. Ayon. So, digdi sa Puriculture. Tuesday, Thursday, and Sabado. Ayo, kaya pala niya ang ganun naman, ha? Alright, Doc, salamatan po marahi tabi. Maraming salamat, Okay. Thank you. Mga tugang, iyan po sa tuyang presentasyon kang programang Radyo Klinika. Ini pang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Goodbye. Good morning. Paring Alarmario. Susunod na.